Moi! Pureksä mua? Joo. Onksä? Terve! Joo. Moi! Moi! Terve! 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 Sehän sano terve. Mm. Terve! Terve! Nyt mä uskon, että sä juttelet. Sano terve mulle. No hyvä. Terve. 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 Kiltti on terve. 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 Sä oot kiltti. Terve. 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 Sulla on komea noukka siellä. Terve. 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 Niin, moi sinua. Meidän pitää mennä kuule. Tullaan taas morjestaa sua. Jouko. Terve. Terve. Terve.